Я сейчас вам покажу некоторые коми народные инструменты и расскажу, как они раньше пользовались. Нималана шылад тэчысь да туялысь Прометей Ионович Чисталёв серти, комияслӧн 30 сайӧ шылада инструмент. Чипсан, пӧлян, брунган, сигудӧк да сідз водзӧ. Талун ми кӧсъям висьтавны сигудӧк йылысь. Та понда ми локтім мастер Андрей Витальевич Власов дорӧ. Ставыс менам эм, вот заготовкаяс, вот татшӧм, шуам. Первой вот вышла, вот уна заготовка, да? Вышла, ставсӧ то позьӧ, эти вот неделяӧн позьӧ вӧчны. Ну, 10 лун, это тай максимум. Позьӧ вӧчны. А сэсся колӧ эти во, медым сійӧ вот куйліс, либӧ ӧшаліс кӧнкӧ, косьмис да мый да. И сэсся только вот лакируйта, и сэсся обработка водзӧ. Медым, это вот гарантияӧн вӧлі ставыс бур, ну, вот водзӧ. Мед эз пот ни нинӧм. Потому что кор вот пуыс вот косьмис, и вот неуна вот вермас даже вот потны кӧнкӧ. Сэсся бӧр вот это заводита, или вот вежа. Андрей Витальевич сигудӧккӧд медводз тӧдмасьӧма фольклор театрын. Ӧтчыд кылӧма артист Александр Витошкинлысь ворсӧмсӧ. Да окота лоӧма аслыс вӧчны сылӧн кодь инструмент. 10 воӧн мастерлӧн артмӧма 40 сайӧ сигудӧк. Уна инструмент петаліс нин сцена вылӧ. А мукӧдыс виччысьӧны на, кор сюрасны музыкантъяслӧн бур киӧ. Мне приносили на реставрацию сигудӧк, который ещё в своих экспедициях. Меным вайлісны дзоньтавны важ сигудӧк, кодӧс Прометей Чисталёв на аддзӧма аслас экспедицияын. Но сэні кӧрт струнаяс нин вӧлі пуктӧма, а эз вӧв сиысь. Но ме тӧда, кыдзи шыалӧ важ сигудӧк. Неуна лӧньджыка. Кӧрт струнаыд кӧрт и эм. Вӧв сиа сигудӧклӧн шыыс небыдджык. Тадзи быттьӧ ылі вӧр, коми парма шыалӧ. Дерт, ӧні концертъяс вылын ми ворсам кӧрт струна сигудӧкъясӧн. Найӧ и гораджыка шыалӧны, и дырджык олӧны. Инструментыс пыр вежсьӧ. И эволюционируют же у нас инструменты, мы не можем стоять на месте. Корсьӧ ассьыс идеалсӧ и Андрей Витальевич. Инструментлӧн шыыс унатор сайын. Перйыны пусӧ юксьӧ мастер, да гортад вайны колӧ пӧ тӧвнас. Козйысь вӧчӧ. Бурджык это тӧвнас босьтны. Ну, сійӧ нин быттьӧ узьӧ сэки, ваыс это абу сылӧн, ну, пуыс оз быдмы. Быд мастерлӧн эм аслас гусятор. Андрей Витальевич думыштӧма, кыдз колӧ вӧчны инструмент мавтан лак. А кыдз сійӧ вӧчсьӧ, та йылысь пӧ некодлы ог висьтав. Ну, тайӧ лоас дека, дека лоас. Тайӧ вот вылысса. Ну, тайӧ дека. А тайӧ вот пыдӧсыс лоас. Татысь. Ну, примерно ме вот петкӧдла, вот татшӧм. Вот пыдӧсыс. Только вот тайӧ и неуна ичӧтджык лоас инструментыс, чем вот тайӧ. Пуыс тшӧтш уна сикас. Ӧти сигудӧкын эм коз, клён, бамбук и весигтӧ паркет пӧв. Быд пу сетӧ сигудӧклы пӧ аслыспӧлӧс шы, тембр. Тайӧ коз, а тайӧ клён. Улас клён. А бокыс? Бокыс коз тоже. Ну, тайӧ зэв бур сылӧн. Татшӧм. А тайӧ вот неуна мӧд нин звукыс. Просто. По поводу звука, идеального, не идеального. Вот если звук нравится человеку, ну вот, наверное, вот он как-то является идеальным каким-то, да, ну. Шы серти, идеальнӧй либӧ абу. Ме серти, кажитчӧ кӧ шыыс мортлы, сідзкӧ сійӧ идеальнӧй. Весиг ӧти мастерӧн вӧчӧм кык ӧткодь сигудӧк ӧткодя оз шыавны. Ме ачым вӧчала пӧлянъяс да тӧда та йылысь. Он вермы вӧчны дзик ӧтмоза. Абу кӧ тайӧ заводын пластикысь вӧчӧмтор. Не пластик какой-то и не какие-то заводской какой-то продукт. Каждый инструмент — это вот как живой организм. Быд инструмент ловъя. Кыдзи абу кык ӧткодь морт, сідзи абу кык ӧткодь инструмент. Сы вӧсна ми найӧс пыдди пуктам. Он кӧ кут пыдди пуктыны, нинӧм оз артмы. Найӧ оз кутны юргыны. Ты будешь к нему относиться как к предмету, ничего не получится. Инструментъяс вӧчигӧн кыдзи аптекаын, ставсӧ колӧ стӧча артавны. Кӧстаыс 3 миллиметра, абу унджык. А нӧшта колӧ сетны колана форма. Андрей Витальевич вӧчӧ некымын формаа сигудӧкъяс. Эмӧсь утка мыгӧра инструментъяс, а мукӧдыс скрипкалань мунӧны. А тайӧ форма, тайӧ менам аслам форма. Ну, ачым ме тувыд заводиті татшӧм формасӧ. Кыськӧ вот меным мыйлакӧ думышті татшӧм форма вӧчны. Потому что мыйла татшӧм форма. Быттьӧ кык вот колокол тані артмӧ. Вот, тайӧ ӧтикыс и мӧд. И быттьӧ это вот кык колоколыс, это вот юргӧны найӧ. Ага. И зэв ёна это вот звукыс артмӧ. Но тайӧ тіян зэв ыджыд сигудӧк. Ыджыд, да. Вот татшӧм инструмент, вот татшӧм формасӧ, да? Даже, кыдзи шуны, это вот росин, вот золотое сечение. Меным колӧ мый, колӧ циркуль, вот колӧ циркуль, и вот линейка колӧ. И сэсся меным вот немтор оз ков, ме вот верма татшӧм вот формасӧ вӧчны. Золотое сечение, тайӧ меньшее относится к большему, как большее к целому. Либо наоборот. Вот так же. То есть чисто кутшӧмкӧ математика? Математика, да. Ну вот бурдін, аддзылін. И мый висьталан? Ну, это вот сылы кажитчис. Тайӧс пӧ ме босьта. Вот кор сійӧ босьтас, ме ог тӧд, но. У нас не было тут профессиональных таких мастеров, которые делали сигудки. Они делали все как... Профессиональнӧй мастеръяс эз вӧвны. Быдӧн вӧчис, кыдзи аддзис да кужис. Формаыс тшӧтш торъяліс. Дерт, и шыалӧмыс быд сигудӧклӧн вӧлі аспӧлӧс. Некутшӧм бала эз вӧв. Быдӧн вӧчис, кыдзи кӧсйис. Не было тоже профессиональных таких музыкантов, которые там закончили консерваторию, да, и вот сейчас я вам настрою сигудӧк, как вот, как надо. Заводиті вӧчны татшӧм форма, ну, татшӧм форма, вот вӧчи, первой вӧчи формасӧ вӧчи. Сэсся куті это зэв бур артмис, да, и звукыс ставыс бур. Сэсся думайта, вот мыйла нӧ вот звукыс бур. Кута вот анализируйтны ставсӧ. Размеръяс сэні, мыйкӧ босьт, циркулем меряйта сэні там ставсӧ. И вдруг менам артмис быттьӧкӧ формула кутшӧмкӧ татшӧм. Абу формула, а закон. Вот тайӧ вот золотое сечение тайӧ эм. Лымка. А тайӧ небӧм, тайӧ гитарнӧй колокъяс. Потому что струнаяс кызӧсь, тайӧ зэв это вот дело, татшӧмӧн это, ну вот, регулируйтны. Вот ёнджыка босьта вот струна, вот скрипичнӧй струна, ну, ме босьта, 33 сантиметра струна колӧ. И вот это вот струна улӧ, и вот вӧчӧ инструментъяс. Смычки делались из можжевелового прутка или из черемухового прутка. Вот. Сигудӧк вуджсӧ вӧчисны туся пуысь либӧ льӧм ньӧрйысь. Пуктылісны вӧв си. Ми ставӧн тӧдам, мый скрипка вуджсӧ музыкантъяс мавтӧны канифольӧн. А важӧн сигудӧкасьысьяс лӧсьӧдлісны сигудӧклы коз либӧ пожӧм сир. И ворсӧм водзвылын вуджсӧ сиравлісны. Перед тем, как играть, натирали этот смычок, начинали играть. Ӧні вӧв юрсиа сигудӧктӧ сӧмын музейысь аддзан. Тайӧ шылада инструментъясыс Коми наука шӧринӧ веськалісны важӧн нин. Найӧс чукӧртӧмаӧсь этнография туялысьяс. Единственный инструмент, который более-менее можно назвать традиционным, это вот сигудки, сделанные вот из банок. Вот. Тайӧ инструментсӧ позьӧ шуны традиционнӧйӧн, сійӧ вӧчӧмаӧсь банкаясысь. Тайӧ вӧліс Эжваса Опарин овъя олысь сигудӧкасьысьлӧн инструментыс. Совсем уже на архаику не похоже. Это Михаил Никифорович Опарин изготовил для своих детей. Тайӧ со торъялӧ, мастерыс, буракӧ, аслас челядьлы вӧчӧма, везъясыс вӧвсьыӧсь. Смычок нужно намазать, он это. Были сигудки долблённые, то есть выдолбленные из цельного куска дерева, да? Вӧліны ӧти путорйысь перйӧм сигудӧкъяс. Со тайӧ инструментыс тшӧтш татшӧм. Вӧчис мастер Александр Забоев. Ме зэв ёна радейта ворсны тайӧ инструмент вылын. Вӧчӧма ӧти путорйысь. Вылыс пӧвйыс бӧрти пуктӧма. Мичмӧдӧма ош юрӧн. Дерева, поставлена верхняя дека, украшена там медвежьей головой, да. Самая популярная мелодия в республике — «Шондыма». И у каждого этот шондыбан был свой. Все струны звучали вместе. Это называется бурдой. Сигудӧк пуктӧны пидзӧс вылӧ да сідз ворсӧны. Став везйыс ӧттшӧтш шыалӧ. Тайӧ шусьӧ бурдон. Ворсӧны сӧмын ӧти струна вылын. Кыкыс шыалӧ ӧткодя. Тайӧ шусьӧ гуд. Татшӧм важ роч инструментыс шусьӧ гудӧк, а комияслӧн сигудӧк. Мы мелодию играем на одной струне, а одна струна звучит постоянно вот такой вот нотой. По типу шотландской волынки, знаете, вот, ну. Шыладсӧ сетӧ сӧмын ӧти струна, а мӧд кыкыс пыр юргӧны ӧткодя. Сигудӧк позьӧ ӧткодявны волынкакӧд. Сэні тшӧтш ӧти трубка сетӧ шыладсӧ, а мукӧдыс шыалӧны ӧткодя, вӧчӧны содтӧд шы. Остальные звучат вот каким-то одним тоном. Туялысьяс серти, сигудӧкӧн ёнджыка ворсісны мужичӧйяс. Тадзи найӧ гажӧдчисны, коллялісны прӧст кад вӧралігӧн. Вӧчалісны инструментъяс сыысь, мый вӧлі ки улын. Тыртӧм порох банкаяс тшӧтш лӧсялісны. Торйӧн нин уна сигудӧкӧн ворсысь вӧлі Эжва йылын. Талун миян республикаын эм сӧмын некымын музыкант, коді кужӧ сигудӧк вылын ворсны. До сих пор я не могу сказать о том, что я вот владею этим инструментом, потому что Ме ӧнӧдз на ог вермы шуны, мый кужа ворсны сигудӧк вылын тыр-бура. Быд лун мыйкӧ выльтор восьта. Выль тембр, интервал, шыалӧм. Дерт, таысь меным долыд. Ме пыр велӧдча и велӧдча. И чайта, тайӧ велӧдчӧмыс дыр на оз помась. Кӧсъя висьтавны миян мэтр Михаил Бурдин йылысь. Волӧй сылӧн концерт вылӧ, кывзӧй, кыдзи сійӧ ворсӧ, и ставыс лоӧ гӧгӧрвоана. Тайӧс вот вӧчи, сэсся кӧсйи вот жугӧдны, да, думаю, так вот жугӧда сійӧс. Оз юргы нӧки. Сэсся вот эшшӧ вот куйліс кык во. Сэсся давай, думайта, мыйкӧ колӧ. Гашкӧ, вӧча. Это вот вежа пыдӧссӧ, пыдӧссӧ вежи и заводитіс. Кутшӧмкӧ вот чудо ли, мый ли, ме ог тӧд, мыйла. И зэв бура. Если лоас вот оркестр, вот национальный оркестр, ну, миян же асланым это вот республика, это же вот государство, а вот оркестрыс абу. Гимн эм, ставыс эм, а оркестр абу. Вот колӧ, думайта, обычнӧй коркӧ. Вот это вот кодкӧ, ну, кутшӧмкӧ морт, гашкӧ, заводитас и вӧчас мыйкӧ. Андрей Витальевич чукӧртӧма электроннӧй методичка, кӧні пасйӧма сигудӧк вӧчӧм кузя быд воськов. Мастерлӧн эм ыджыд кӧсйӧм лэдзны быдса небӧг. А нӧшта Андрей Витальевич кутӧ лача, мый миян республикаын коркӧ вӧчасны национальнӧй оркестр, кӧні кутасны юргыны став коми шылада инструментъяс. А сыӧдз мастерлӧн вӧчӧм инструментъяс виччысьӧны ассьыныс шуда кадныссӧ, кор сюрасны музыкантъяслӧн киӧ.